Hnub no na nyob zoo ib tsoom subscribe hab phooj ywg txhua leej txhua tug cov kws nyam qab na. Hnub no kuv muab ob txiv tub no coj lug thaij ua ke na. Tug no mas thaum leej txiv no mas yog nws tug ko tw ntev heev os, plaub ko tw ntau ntau ntev kuas yog muab tso maum hab xwb, tsuag muab qhov tseem ceeb yog tsuag muab noj taag lawm, tsuag muab txav taag lawm txhaj le zoo li no xwb os. Nej kuv yeej thaij ntau zag mej yeej pum thaum nws hluas hluas lawm. Tom qab no twb yog muaj le 3 xyoos na, 3 xyoos, 3 xyoos tawm lawm, ntev lawm tsis suav lawm, tsis nco qab suav quas zug lawm, ces yeej yog muaj nyob ntawm 3 xyoos lawm. Tom qab no ces nws no yog nws tus tub na, tus tom ntej no yog nws tus tub. Tus tom ntej no yog nws tus tub. Tus no mas khwv nws tshaaj plawg li hab lauj. Ob tug kwv u ces ncaws pob tawb, nws ob tug tij laug ces ncaws pob tawb ces no ko taw, kaug taw luv tag, kaug ncauj tawg tag ces kuv muab hlais na, kuv muab hlais lawm. Ces tshuav nws, nws yog tus last one, yog tas tsis tau ntxiv ces, yog tas tsis tso rau tus maum qub ces tsis tau zoo li no lawm hab. Tus maum qub no mas nws xav li zoo li no, xav tau yoog nws. Es tus no mas ob peb hnub twg nws lub ib yuav luj li nws txiv lub hab na, tam sim no nws tseem muaj 5 hlis xwb ces nws muaj kag 5 hlis lawm tam sim no. Nws muaj 5 hlis lawm, nws dlaug lub 11 hlis nkaus los yog no los mas, rau qhov yog lub 10 hli vas thib 29 na, ces muab ncu ca has tas yog lub 11 hlis no kag xwb. Ob peb hnub xwb ces nws tsis pom txawv txav leej twg. Nws dlaug lub 11 hlis na tus no na. Ces tus tub no ces nws dlaug lub 11 hlis na, kuv muab txiv tub no coj lug thaij ca no tau saib xwb. Kuv cov video kuv thaij ca na, kuv yeej yog tso tawm, kuv yeej yog share tawm rau YouTube no mas, tab sis muaj 1000 leej na, es muaj ib tug puab kuj lam tau lam has lug rau yug hab. Kuv tso tawm no kuv tsis yog tso tawm ntxag muag, leej kws ib tug sov tej mas yuav tsum yog yau dlua kuv lawm, yuav tsum yog kaj tas tseem le me nyuam yau los lug moog rau 14 15 xyoos tej ho xwb rau qhov yus noog nws sau nws cov ntawv, yus saib nws sau nws cov ntawv ces nws sau ntawv Moob twb tsis tshee raug pes tsawg hab nws has nws cov lug ces tej heev kawg los nyaj yuav muaj le 14 15 xyoo tej ho. Tas kuv cov qab mas kuv nim muab thaij ntxag muag, kuv cov qab kuv yug tau 2 xyoos 3 xyoos kuv tsis tau muag ib tug li vim yog tas kuv yeej tsis muag. Kuv qhov chaw miv miv ces kuv yug tsawg tsawg xwb ces tsis txaus muag, txaus rau kuv naj nub tuaj saib ua si hab thaij ua si li no xwb. Thaum twg yug lawb hauj lwm lug ces yug tuaj thaij hu li no ua si cas tau saib, yeej tsis tau hais ib lu lug tas tus no muag na, ob tug no muag na mas ncaws zoo maum ub maum no na. Kuv txawm has tas ncaws zoo ncaws li cas no los kuv tsis tau has muag, kuv yeej tsis muag anyway hab. Ces tej tug li ho ntawm 1000 leej ho ces puab yog tuab neeg laug tuab neeg paub cai, tab sis ntawm 1001 leeg ho ces tej yog me nyuam yau pum ces me nyuam yau lam sau xwb tsis ua cas. Tas nyob ntawm 14 15 xyoo ntawd ces thaum ub yug los yeej tsis txawj xav, yeej lam tau lam has lug. Kuv mas kuv yog ib tug tuab neeg laug los, kuv mas kuv tuab neeg laug lawm na, tshuav noj nyaj laug lawm xwb os. Kuv saib luag tej YouTube tej ho mas txawm yog tas kuv nyam hab tsis nyam no los kuv tsuas yog qhuas xwb. Yog koj tsis muaj lug zoo qhuas luag, tsis muaj lug zoo has luag, sau rau luag ces koj txhob sau xwb. Luag le los luag yeej nyam nyam, luag yeej xav li muab thaij rau yug saib. Yug tsis xav saib los yug kuj txhob saib xwb los ho xwb na. Ces no xav yog tuab neeg laug, tab sis mas tej thaum ces ncaaj me nyuam yau lug saib ncaaj ces me nyuam yau lam tau lam sau lug ub li no ces Xwb nws kuj tsis muaj qab hau dab tsi, tab sis qhov tseem ceeb tag tag mas yog kwv taw los similar na, kuv ob tug qab no. Thaum ua leej txiv kwv taw dlub zog li tus me nyuam no hab, li yog kag li tus me nyuam no li mas tus tswv yog nws pum ces nws yeej paub, tus tswv qab ntawm tus qab laug no na, ces nws yeej paub tas kwv taw los yog, lub cev los yog li ob txiv tub no. Tab sis tus no tseem ib tsis tau no sab tuaj, tus tav laub kag lawm mas tav qab lawm mas lub ib xab li kawg hab qab na. Thaum ub tus no los yeej tsis sab ua luaj twg hab, tom qab no nws xab li luj li no. Tus no los lwm hnub ces ib ces yuav zoo nkaus li leej txiv lawm hab. Ces kuv kuj muab sim dlha nrug nam maus hab, nws xub nam maus, ces nws kuj tau ua maum caw caw hab os, tab sis me nyuam qab xwb ces laj sib nas this xwb ces nws tsis muaj zug lawm na yom, ces nws ua dlog ua dlig lawm na yom. Rau qhov tseem me nyuam qab xwb na, ho maum mas maum laug na, ces maum las nyob tab sis mas maum ntshai os, maum tais nws los, muab maum ntaus ob peb teg maum caij dlaab yag leeg rau huv xwb ces pauv rau sab hauv xwb ces maum cov laus ib sab dlha lawm. Tab sis mas nam maum xwb ces yug rau yog xaav saib tas nws xim mws li caag xwb na, ces nws ntaus li caag xwb na, ces maum ces yuav tsum tais xwb lauj. Ces yug kuj tsis khaav has tas ntaus zoo lawm npaum ub npaum no na, tab sis mas yug kuj nyam hab no xwb na. Ces tus laus qab no ces tam sim no kuv ua ntej kuv muab coj lug, kuv muab tso nrug nws ib tug kuj tsis yog tub hab no, kuj txawv zog lawm, kuv sab ntshe tseem sab zog nws los sab li nws, kuv tej yog nyaj ib nyuag soob zog nws rau qhov tseem hluas hluas na, tus qhov tseem muaj 9 hli thiab tsis tau nto qab tsis tau ntug no. Ub, cas nam thaub laug no zoo li no, kuv nam thaub laug no yeej tsim nyog tus nqe kawg nkaus li, thaub laug no ntaus tsis muaj 5 nas this. Kuv tus hluas ho ntsej muag dlub taag li, rau qhov nws ntaus lub qe qe, ntaus qaab qhov tsum nkaus xwb na, ntaus nws ob qhov kauj tis. Lwm caug nkaus caug nkaus nws qhov nqaij nyag nyag ho xwb, qhov qaab kauj tis ho xwb, yog thaub ntsej muag dlub taag li kuv tas ua yus kawg muab rhu los tsis rhu ces kawg pais xwb los. Thaub tseem keeg kawg, thaub muaj 3 xyoos uas thaub no tseem keeg kawg li. Tseem yuav nrhav ib tug puj kws ntaus lub qe qe xwb. Kuv tseem yuav nrhav ib tug puj kws ntaus lub qe qe xwb coj lug tsuas saib zoo li cas. Tseem nrhav tus puj kws ntaus lub qe qe coj lug tso rau seb nws lwm hnub tau me nyuam seb ho ntaus li cas. Tus no mas leej nam ntaus taub hau ces nws muaj ntsis ntaus taub hau lawm, nws yeej ntaus lub qe teg puas hab kom nws muaj ntsis ntaus taub hau lawm. Kuv nws ntaus ncaaj kawg, leej nam ntaus ncaaj heev na. Puab cov qab mas ntaus taub hau ncaaj heev no ces cas lwm hnub seb puas tau hauj lwm no, tsis yog ntxag muag, kuv tsis muag. Kuv yeej tsis muag, txawm tsis nyam los kuv yeej tsis muag hab. Rau qhov tas kuv qhov chaw tsawg tsawg xwb, kuv muaj plaub tsib lub nkauj xwb. Ces puab cov kws puab muag mas ib puab txawm muaj ntau npaum hov los puab tsis lam thaab rau koj hab, koj yuav tsum thov tag mas puab xaj muag hab, kuv yeej has ncaj. Kuv yeej hais rau peb txhua tug kws nyam qab, puab tsis tau thaab koj, puab tsis tau tuaj coj tuaj yuam rau koj yuav los ho na, yus nrog yus txaus sab tiv tuaj puab, hu puab, thov puab na, mas puab xaj muag rau yus na, mas kuv has qhov ncaj xwb na. Ces koj txawm yuav tau ntaus zoo hab tsis zoo no los puab tsis tau thaab yus na yom, puab tsis tau coj tuaj ncig tom yus tsev, lub tsev dhau lub tsev kom yus cia li yuav na. Ces yus txhob lam tau lam has los los yog yus hmoov muaj ces yus yuav tau tus zoo, yog yus hmoov tsis muaj ces yuav tau, puab los puab yug ib ob puas tug los cov kws yug ib ob puas tug los rau muaj li 10 tug, 14 15 tug xav thaj hab xwb ne yom. Es yus le yus yug tsawg mom no es yuav cas muaj qab zoo yom, ces puab yeej tsis tau ntxag rau yus hab. Cov kws ntaus zoo ces puab yeej tsis muag, cov ntaus tsis zoo los puab yeej tsis ntxag mus rau yus hab. Puab muab tua noj, puab muab muag pheej pheej yig rau yus tua noj rau tej qhov xwb os, hab puab yeej has ncaj tas saib koj puas nyam, nyam ces li yuav, tsis nyam ces txhob yuav hab no. Yeej yog yus txaus sab yuav yus hab. Ua li kuv has xav has li tus me nyuam yaus ho has tus ho es nws tseem hluas hluas ces tej nws tsis paub dab tsi ces nws xav lam tau lam has lus xwb, lam tau lam sau xwb. Kuv li mas Txawm yog has tas kuv yuav ntawm no ntawm tus tswv no ntaus tsis tau li los kuv yeej tsis has nwg li. Kuv yuav peb tug, ob tug qab ntawm nwg na. Tom qab no kuv saib tug no ntaus tau kuv rov moog yuav tug qab dlawb, kuv tseem me me luaj nrig xwb. Ces nwg sab zoo na, ces nwg muab tug maum pub, ces tam sim no tug maum ces kuv coj lug nrug tug no ua partner ntag, es tau cov me nyuam dlawb es ntaus, es kuv nyiam nyiam hov ntag. Ces yeej ua nwg tsaug kawg, kuv has, yeej yog lucky hab mas tab sis yeej ua nwg tsaug hab mas nwg kuj tsis tau ntxag rau yus tas niam nrog haib mus npaum no, tab sis yus lucky ne, yus tau tug ntaus zoo. Nwg los nwg yeej tsis paub tas ntaus zoo tsis zoo. Tab sis nam txiv mas yeej zoo, luag has, thaum luag has luag cov qab mas luag yeej tas nam txiv mas yeej ntaus yeej le ub le no lug lawm, yeej muaj tseeb, luag yeej prove tau, luag yeej tso video yus saib. Kuv tsis yog tug hov kag. Ces yus txawm yuav tau tsis zoo los yus xav tas luag dlaag yus yuav, yus yeej txaus sab yuav yus. Luag yeej dlaag tsis tau yus yuav ib zag le yog yus tsis yuav. Ces kuv mas, kuv has rau cov haters es pheej has lug le ub le no xwb. Kuv tsis has rau txhua leej txhua tug no, has cov haters, cov kws tsis nyam qab na es puab pum ces puab lam tau lam sau hab cov me nyuam yaus khib khib dwb luaj luaj ho lam tau lam has na. Ces kuv has rau cov hov xwb. Tus tswv noog lub suab qub no ces nwg yeej tseem ncu tas nwg tus qab qau le no na, nwg tseem quas nwg tau lub suab qub no na. Thaum kuv yuav ntawm nwg kab tas muaj xyaa hli tawm rau yim hli, plaub ceg dlaab tab tom mob mob heev, tus laus laus no thaum kuv yuav na. Hav zoov nkauj, twv ntev ntev, kwv twv mas ntev heev na. Tab sis mas ib xu tes, tam sim no tseem nyob los rov qab no, nws tseem muaj sab nyob ntawm no. Kuv tseem khaws ca, kuv tseem yuav tso maum ntxiv. Ces tau tug me nyuam no lawm hab, ces tug me nyuam no ces yog kag tus thaum ub kuv yuav ntag tab sis tus no tsis tau laug npaum. Thaum kuv yuav nws txiv, nws txiv laug zog, nws txiv muaj xyaa hli tawm rau yim hli kuv kaj xwb. Ho aib no nyuam qhuav muaj tsib hli kag tam sim no xwb. Nyuam qhuav muaj kag tsib hli tam sim no xwb hnub no. Vas thib 29, muaj tsib hli nkaus los mas. Nws dlaug lub 10 hli vas thib 29 ne yom. Ces kaj tas nws muaj tsib hli nkaus los xwb. Ces kuv muab ob tug qab no thaij ca no tau saib xwb, tsis yog khuv xab nas mus kuv tsis kam mus hab. Txawm yog tsis nyam los kuv yeej tsis mus hab. Kuv tseem yuav nrhav tus no nws ncaws pob tawb ib zag sab kawg lawm, yog tsis yog nws ces kuv ua ib sab muab. Kuv yeej nyam tug qab no ces kuv tu tu rau ces cov ntiv taw tej kwv taw tej rov qab hlaav tuaj hab, rau taw tu taag lawm, rov qab hlaav tuaj hab. Tab sis laug laug ces koj saib qab laug ces kwv taw ces txhaa luj heev na, tus qab no txhaa luj heev, tus tom no los txhaa zoo txhaa luj heev lawm hab tus me. Ces zoo sab kws tus qab no tseem muaj sab nrug kuv nyob. Tus no mas kuv yug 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 txug hnub ib kuv lawb qab, tsis muaj chaw yug li kuv lawb qab, ob nws laug laug nws moog nws xwb os, yuav kom kuv muab ua lwm yam, yuav muab muag yuav muab ua lwm yam tas kuv tsis ua. Tus qab no, tus qab no kuv thawj thawj tug qab kws tau 30 xyoo rov qab lug yug qab no, thaum hlua hlua 20 tawm xyoo 30 xyoo ho kuv yug hab mas. Tab sis tsis muaj chaw ces hab tsiv qhov dlhau ib qho ces tsis yug. Ces thaum rov qab laug no ces mam rov qab yug ces yog thawj thawj tug. Second time around, thawj thawj tug. Tej qab kim kim os yug yuav tsis taug, yug muab muag lawm. Yog mus nrhav cov rov qab, yog rov qab mus nrhav cov zoo li no yus yuav tsis taug. Yus tuab neeg ua hauj lwm tau nyaj tsawg tsawg xwb ces txom nyem. Tej tug no xwb ces yeej haib kawg nkaus rau yus li, tsis mus los. Txhob xav tas yog thaij li no ces yog thaij ntxag mus no. Tsis mus, leej twg txawm yuav los tsis mus, txawm tsis nyam los kuv yeej tsis mus. Thaum nws me, thaum nws hluas hluas nws ib nyuag txho zog no, nws plaub, ib lug hloov ob zag plaub ntawm kuv no. Ces yog zag yuav tuaj no ces yog zag thib peb, yog nws yuav hloov zag, yuav txug summer ne yuav hloov no ces yog zag thib peb os. Ces nws hloov ob zag plaub. Ces kuv tseem yuav muab nws ob tug khau taw ho txav rau qhov twb tsis tso ncaws, ces kuv muab txav ntev dlhau lawm, hnub no kuv nov qab coj kuv rab kaw fais fab tuaj, koj coj kaw fais fab tuaj ces zwb tu nrho zwb tu nrho xwb ces koj muab nab nplam pav kag no, ces muab nab nplam pav zoo zoo no ces ob peb hnub ces ntshaav tu. Kuv twb txav ib zag khau taw lawm ho, twb rov qab ntev npaum no tuaj. Zag no ces txav zag no ces yog zag thib ob xwb. Ces tus nuav mas kuv tsis tso ncaws li os, tus nuav kuv yeej tsis tso si ncaws li, tus nuav tso thaum hluas hluas ob peb zag xwb ces yeej twb tau xyoo tawm no, tau ib xyoo tawm muaj ob xyoo yeej tsis tso si ncaws lawm. Puag ta kuv lam muab tso tau, kuv muaj ib nram luj dlawb luj nyob hov na ces kuv lam muab tso ob peb nplawg xwb na, cas nram hov ntsej muag ntsaub tag lawm. Kuv tseem ntshai tsam hov phau kauj tis lus nto mas ua nws cuag dlaag lawm ko. Xa tuaj ua nws aib mas hov phau kauj tis tshuav lus xwb kuv tas. Ua tsum li lus, koj saib xav taw tseem laj laj hov, sab taw hov tseem lub ntshaav laj laj hov, kuv ntub ntxuav kom yog tsis moog. Ces ntsej muag ntsuab tag no ces ib plag kuv tuag qab xiam hab ces kuv ib plag thaub laug muab ua tuag hab ces thaub laug tseem haib kawg. Thaum me aiv nws txhob zog, nws txhob le nws tus tub no ho nws txhob zog me aiv no, tab sis nws no nws txhob lub hauv sab lawm xwb, hauv lub cov plaub nraum qaum ib nyuag txawv zog los yog le caag lawm sub los tej dlaab lab zog lab ntau dlua hab, nws dlub zog na nws tsis txhob heev. Hauv plaub thiab no. Tom qab no tus tswv tseem muaj los kuv tseem khaws nws daim video. Cas thaum nws thaij los nws thaij thaum hluas hluas kuv yeej paub, thaum me, thaum kws le kws kaj tas thaum hauv nyaj muaj nyaj le aib no los luag zog aib no lug le os, kuv yeej paub tas yog tus twg os, kuv yeej, nws tsis yog txhob txwm thaij rau kuv, nws yeej thaij rau public txhua leej txhua tus saib, tab sis kuv saib nws cov video na kuv yeej paub tas kuv aib yog aib no sav, kuv yeej paub. Nws thaij ob zag thaum me aib zog, thaum luaj tug no hab thaum kws nws thaij laug zog na, thaum hov kuv kaj tas ntshe twb muaj le rau hli xyaa hli hov na, ua ntej kws tsis ntev ces ua ntej kws tsis ntev kuv mus yuav hov xwb na ces kuv yeej paub tas yog tus twg no, kuv tus qab no. Kuv yeej pum thaum luaj le nuav lug, thaum luaj le nws tus tub nuav lug, kuv xav le paub na. Ces tus qab no yeej mean yog kuv tug, mean to be yog kuv tug, ces kuv xav le mus yuav tau. Nws muab tus me aiv zog, tus luj zog rau kuv xaiv. Tus me aiv zog ib nyuag pheej zog, tus luj zog ib nyuag kim zog. Kuv tas, pam xeeb nyuj kuv tuaj tus luj xwb lauj. Tas, koj tuaj tus luj ces coj tus luj mus xwb. Ces xav yuav tus luj. Tus luj no nws qab sawv qab zoo nkauj, qab luj qab zoo nkauj heev. Thaum hluas mas haib heev, zoo nkauj heev. Thaum laug no yog tsuas muab nws cov ko tw txav tag xwb os, nws xav zoo no xwb os. Tsuas xav muab nws cov ko tw txav tag zoo nkauj qab. Hnub no tsis ua hauj lwm, vas xaum ces tuaj nyob li no xwb tag. Peb kuv qhov zoo sab tias qhov no xwb, tsis yog ntxag mus rau tuab neeg os. Ua kuv cov video kuv yeej tsis tau hais ib lus tas kuv cov qab tug no tug no leej twg nyam kuv yuav mus na, ncaws haib mam ua npaum no kuv mus na, kuv yeej tsis tau hais li. Ces tug kws me nyuam yaus, tej tus hov nws tau nws saib peb tej qab no tej nws nyob tsev nws tsis mus school hab, nws tau noj nyaj xiam tej hov hab, ces nws lam tau lam sau hauv si lawm. Tsis ua cas, tab sis Es hnub no na, for a long time kuv tsis tau muab nws rhu tawm coj los leej no leej kuv tso coj mus nkuj ces tso kav maum xwb. For a very long time. Es hnub no kuv coj nws los zaj tshav ntuj, tom qhov tshav ntuj ces kuv tsis paub tas xyov yuav pum los tsis pum, qhov ntawm no los xyov yuav pum los tsis pum, muaj ntsis tsaus tab sis thaum koj coj mus tso los ces zoo li nws kuj pum tseeb hab los tsis paub hab, tab sis yog tom tshav ntuj no ces ci dlhau lawm hab. Ces kuv lam muab ob tug txiv tub no coj los thaij ua si li no xwb, thov txim na ntawm txhua leej txhua tug, yog has tau lub pauv lug twg tsis yog los thov mej zam txim hab. Es kuv nim no leej twg nyam los saib tsis nyam los kuj tsis ua cas, mus puab thaij qab hauv YouTube coob coob li, kuv los kuv twb saib tsis txhua lawm hab. Peb sim ntsib rau lwm zaj na, muaj tug tshab mam thaij dlua na, ua tsaug ntau.